Bua sa Seó Tallainne. Honnig muid fógra a hallan na scoile. Bhí Seó Tallainne le bheith ar siúil sa cheantar. Bhí dúis mhór ar fáil, €1,000 san iomlán. Bhí banna ceol agin, thugraí muid ar chrial a winseas ar waithe leis an crack. An crú cracailte an taine a bhí ar an bhaina ceol. Bhí bua an ceol agin lig agus mar sin waithí muid muinneach go leor. Bhí muid ag clachtú go déan ar fáid 3 bhí, ach biú go mór an éireach de rinneú. Is fér an seanachal, clachtú a dhéanaan meistracht. Tháinig an múnsear ceol isteach ó am go ham, agus bhfuil sé coppla rud. Bhain muid tríal as na moltaí a firmuid. Faoi dhearra tháinig lán carmarta se hallan phobal. Bhí muid rubbog nar a bhíseach, ag sketchamínach ag an am céirna. Tháinig an leithreoir amachar an ardan ag an dearú chun fáilte a chur roin. Déir sé ar an lucht fécin na búlú bos a thuirt. Thosaigh muid ag senam ceol sa hala a bhí plódaí hiile daoine. Bhí sé doch creidte an méid daoine a cheantaí suas. Bhuil an moltar muid go hard na spéire, dúirt sé go raibh scaithan ceol agin. Tugadh an seic dúin agus gcómuid buchas as an chuidú a firmuid. Bhí muid lán sásta gur ghlacmuid páirt sa seo. An lád ar gionn thug muid éir an siopa ceol. Bhíonn muid conas mar a bhain muid an tarigid. Dúirt an freastalaí go raibh rudaí áirithe ar leathreis. A chuí padar go dtí an banc. Is fearr leis bheith céalhfuir lena cuid airigid.